Ya, tasi, ya, pa fila ya tfo ile sunga ya Pulemagafa liti mo tayo. Ya, fatalawatu, male ngang falalo, lau sunga Pulemagafa Talatalaga Milo, il ne tayau, il tau tu mai fu tatu tinu, malor se fu monia. Ia i le nganga man whaalao tele e whaatalo whaatu i lau sunga tasi, ia whapefo i le sunga ia mari, ia man pa ia lau whaingaloenga lo tau tua mai nā le siufonga lau mua. Whiwhi fo e whaatalo whaatu i le whaafonga maua le atunu, ia le ngata fo i o le lau mua i Wellington, talo whaatalo whalava malo ngā lua tasi ma mari. Tatu tau fa i fatalo fa le tayau, vai atu le matanga o fia le tau tatu tinu, pe on mai fu report il tayau. Ia ai malo fu le tatu fa ngā luenga i mautolo ngā lue mai Samoa. Ia mnatu na ua tau wanga ia tu inisio fa le palota. Ai o fea lea te mai ei lau report il tau nei, le tu mai ei lau Pulemagafa. Ia, sa o le wa so tau au tu lava tato reporti, o le wa mato wanga i mai, ma o mato i nei le tu malo faleata tasi, faleata tasi, le tu malo faleata tasi, ia ma o lona falpalota i le e whaka sa i ala fua, whaatu muli ala wale mamalo le atu nuu i nei ala fua wa le se ofi, e ofo i tutonu o le tua maonta le o whaangaio i le palota, o ka tau tino atu le se ofi o i tā vale. Tasi. O le la whaasosola tupele, tata reporti pe se si au fesili a tuitolwaa. Ia le whaftai, mātou te awhe mai loa le ta avale la asau tutonu. Ai alu atu lo i whafo le ta avale a le aingasa, le a fionga i mō nike, ma le tu aingasa, tumula ta avale le whato a mai a le lato pālota. Pe o se wa ainga fo i le fia talo mai. O matau wha au fiofi mai mātou i tutonu o le lotoa, le e whakasa. Ia ai wa alu atu fo i si ta avale wa mai le whainga o pālota. Ale me va ia, o le lau fonga fia. Mātou wa ai mai i le whale ie fo i le olo o whaatumu ai, olo o tumu ai le au whaataritari o i tutono le ho, le whaatautai le pālota. E to o tele lava, ia la tō fo i nei le au mātutua. Ia, tino i mātutua, whapei la tō fo i lea olo iai ia a fianga tu mau. Ia, mai la tō fo i le au ngalulue. Le o mai e tope le whainga o la tō pālota, ono o tō telo i la tō le ale ngā whatia la so wharaile le whaile pālota au. Ona e whainga rue ngai o tōna i mato. Ia, e mō te nei, e toa le la alu atu ia sui le o tāma moe i le whanapālota le numero tasi a Mari Matasi, a tātou sui ia o tāma moe ai, Faleata i le tumalo faleata tasi, o le whaipule whamuina o papo tāpini o eti, mai le vainga whaapwhai HRPP. Manu le ua pale tā sala tali tau tō vale, vainga whaapwhai a le whaatuatua i le atua Sāmoa tasi. Tō maanga ua une, Mikaele ke le kōlio une, o le sui lea mai le sui tō tasi le independent. Ia whaatasila ma manu le ua Sunny Henry la meta mai le vaenga whaia le HRPP. Lono inga tō le mai e tō alua sui a le HRPP, tō tasi le fast, ia ma le tō tasi mai le independent. Le olo iai, ai, O se tala atulu na foi lea. One ole to otele le tatu sala noa lava alo i skula kila ole au ala tau fiofi le o atu ma le o mai tono ta vale. One ole fatu mulia ole palota. Ole va inga foi I folinga o tangata ia le mamano le atunu ole o tau pati mai. E sava vale fia mai pe ole pe aiwa leva na tatali le atunu ina o ye le aso ai se I afifio mai ai mai se lava le au matutua tasi ma Mari na ofisiri na ofisiri fo ise tasi o ofisa sinia I le whainga pa I le olonga lue I le ofisa le falpalosa pe na se va inga tai au wana na tatala talo le ivas a masanona ngai mai tangata ale tala ale susinia lea o le toa tele wa mafio mai ia matoi o atu o lea lava o tatu tala noa o lea lava ngā solo mai le mamalo le tunu o isi o tumu le fale I ele whatatari ai le wa matana tutu I taftafa o ta vale
Ioi, spero inga na ina ia FALEATA tasi, ala wa inga fo i le tau. O, kasi au le lei o le tau pe o lua, tasi mamari. Pulemagafa. tai Pulemagafa. Ma le o le ua mai Mm. mai tau ato le ua solo le tātou whai ngā luenga i nai FALEATA tasi. Ale ase tau foi lea i te mine an tau maa ngai mai i nai i lalo vai a ngai mai i nisio i tū malo. O tele ni whalpalo te leo mai tau atu wa le teitau tasi Pulemagafa. Ia, mana i tele fisiri mari. Mato tau whaafiofi le mato o ese mai o i lalo vai ala hui pā tui i nā i le i mamalo le o tangata e a fio atu. Kau whaafiofi mai leo mato wala ai peona e sila fia. E sao e tasi a le whale pālota e fwina le o i aile pālota mua le aso nei. Ia mato mai na isi whale pālota wha mai mato a tawale o i o whatu na se o i le o i whaangas whareile. O na mato su e mai leo le tu sala o fale palo sale e la talata tu awala ia matio mai o FALEATA tasi ai matio mai ia motuale ai se ofi tu sai mo fufuanga le nei aso mau te fa solo tu lava ngai o i vai te uta le fo ua mai le tala o kala fo i tau vao mai na i so tele le mamano le atu no o lo pena ona fitu nei atu Mari. Mana ia te le tūlanga na o le whaasiri Pulemagafa. O iei ni vaenga fo le ni whaafita uli lau a sila ia i whale pālota ia po naisa o longa le lei lava le whaatautainga o le whaamoemoe le nei aso. Mane. Tai mo fasili Mari. O lo so longa file mo mea uma le ai ma se le ai ma se vesi e o fo i mamalo le atunu le e afifio mai e o kare tamali le ai se vesi pau ale le vainga le te vai ai o le lau mas fia talofa o amai o ia manuia le aso ia vanganai fo ia le malo le tutonu le fale le faile fatautai e palo sa ia o la fo ia e whaatau nu o la tunga i o inga pe pahu mai fo i le al sila ia ona o tūla maanga wha malo ia o ape ata fo ia na ko kele fo le au la vale al vainga le malo le tira le atunu file mo mea o mai o pena fo i ona whainga ia e whaatino ia ngā nuenga malo ia ai mai se ia i scrutineers ma whailau tusia vainga wha o whai taitas. Malo ia. Pulemagafa ia o leo tia mai tau lela ngā solo le tātou whi ngā luenga i steimi o na whiso tātou whilo stunga ia tāsis. Le mai tau atu lela atu o te ilua ia tātou team la whai ona asiasi nisio whalpalo te lias. Sa o leila le saunoanga Mari e umalo I matoanga ia tu le senza tuana I mato ia ona vai ele ona split ele o le mato o whainga luenga ia o umala o cameraman ma le ma team lea ma te anga I o ia anoa ma atasi anoa ma alua ia ma anga ia toi le tongo o le uso ia ana ma ta sesa ma la tofo I vaenga ia anga I le situ anga I le mana valele I no foanga na ia o Aotearoa ngai I o ia no maa ia mawai maunga e asiasi ai Mari. Si vaenga mo le tui whaamalo le tātou o whainga luenga I Sāmoa a Pulemagafa. Ma na ia te rere manino le tātou whaasalaunga lo tui sa mai. Ia ua fwere mai mua ma le whaafonga mai le tātou tunu iso se tafa na vau le lau langi. O lana winga ia o le la tumu fwere lau mai mua atu wa lewa tau whailo mai. O le la tau wanga I isi ai tu malo ia wal tu insa mai o reporti ia ile aso mo le whainga palota le tātou tunu. Ia Pai se sila vel ta vale lunga wala na pisi la wala Pulemagafa ia mo le tatu tau tu le yaso Malo pa sai te lava ia ia le atua lona sosoani mai le ngata ia I matou nei Samoa lo tum fai ai le aunanga ia o tofo ina ile fa sala lau ia fa sai te lava vi ia le atua so se mea ai oi ona o le situ na matou mai nei le tatu vai o fa sala ma pe matou ai pe kaukule ai media nei ia ai matou mai pe ana o matou le si fonga mua ai pe to tele lai o ile to nai maso le lana maso mai le maso vaenga ai fa pe mai nai nisi o faritua tai lewa o le kakari antu o so po ni la to wasa o foringa fia lava ai wa le tato so tai pe pa pena ona ta ape I tu ai fare pa lo sa lo sunga tasi Mari.